Sugra sisip pranagata sayuwakti titiang. Wénten sané tunas titiang. Dél pawacanan singgih Ratu. Anak. Walika Déwi ngani. Ai, titiang, titiang Ratu Hyang Betari. Maksirsa sisian ngani. Tapi pokoknya Ratu titiang. Mangkin nak rengenang kedo sojar sira. Déwi Durga Nata Déwani. Napi wénten sabeh pawacanan? Wanu yatu jinaran. Aduh, mari kanang sedra Gandawayu. Wénten Ratu nambel jagat Sukadana. Dituduh dening Kakangku Hyang Betara Siwa. Oh, Hyang Betara Siwa sané makan mari ring Kakang Sri Hyang Betara. Mangke yayat titiang wasa wasi kanang cadir. Kang wasa wasi kanang setra Gandamayu makabehan. Daging sayuwakti Ratu Hyang Betari. Wantah Ratu sané ngamel wasa-wasi wénten ring setra Gandamayu. Sasana sira. Wénten kanang pertajana. Nggih. Mari kanang déwata. Kuda putih jin sétan gamang meni. Manurung inggih sira Déwi. Kalingin kan manusa, Ida Betara nénten purun majeng titiang. Ana wang watek liak sedaya. Sinembah dening sira Déwi Durga. Sami wénten liakan ring Bali, wantah Ratu sané, Ratu sané. Iya. Mapan sadinaning mautama luir kaya mangkin. Niki rahina sané becik luwih mautama kaya sapunika. Sira Hyang Déwi, waper kanang pedaksinan. Oh, mangkin pedaksinan mangkin. Dina melah mangkin, Mbok, dina melah. Kalingga. Mangkin titiang. Ngejani urip méméné nyai ngalih pedaksinan. Ija jang ngalih. Sampun Hyang Betari sumanangsaya kén titiang Kalingga Maya. Yén nyidang nyai ngalih. Watangin wong rare tanpa bacin. Aturin sira Hyang Déwi. Ané utama, lare, lare lekad. Mangkin dumun Ratu Hyang Betari sampun Hyang Betari sumanangsaya kén titiang titiang. Niki sampun wénten watang sané mangkin. Wong rare sampun wénten, sampun setia titiang. Ana. Wénten sayuwakti. Mangkin titiang atur pedaksinan ring Ratu Hyang Betari. Wah, gitu ritual sira Hyang Ibu luwih kaya mangkin. Sayuwakti. Sama sira titiang malih atur Ratu Betari sekian. Yon mangkana enak sigra-sigra ingani. Ah, inggih Ratu bagian titiang ngiring. Ya, durus-durus, Ratu Hyang Betari. Mbok, cingak, Mbok. Aduh, sisia, sisia. Duh, apa grunyung lauk tekor. Né sisia né bakal ngatur pedaksinan ring Ida Sajan, onyang adih-adih. Ya, Bangké mangku. Dan bangké di pangon deh. Wéh. Yén ngidang ngalih nah. Nggih. Dija ja ada mangku dalang. Ri sedek angringgit di kanang yadnya. Nah, dija ja ada dalang di sedek ida mangku dalang wayang ngringgit. Oh, apa cadir? Duh, patut mati. Oh, kénten. Oh, niki mangku dalang niki. Iwis oleh Karang Dalem. Awak, Nyai. Jangan bicara apa? Sampun niki Hyang Betari Sumanangsaya niki sampun. Pedaksina melah niki becik niki atur titiang. Yén bin besik, yén ngidang, Nyai ngalih nah. Tapi nika. Yon anu ikanang pranda. Ri sedek amatur kanang yoga semadi. Nah, ané bin besik, pedaksinané mau utama. Yén ada anak sulinggih, ida prana, ajakan ida pradana, Aturaken sira lawan sira yang ibu. Nah, tuh, aku pedaksina nah. Wénten, wénten watang malih siki. Amin. Ah, tuh watangan mau bakul yang makelo. Iya tuh. Jangan itu di rumah. Sing tepuk mémé nak mau makelo aja ora mati. Nyén apa beli gerong lu, beli gerong. Niki nak roh. Niki rohana. Lagi. Halo, sisian, sisian, mau aja makejang lo. Baik. Ya. Tuan mangkana enak aja kena mari kanang kedatuan. Nah, wah, gila, gila, gila. Baik, baik, apa lo? Jalan baik. Gus, Gus, Gus. Jelas sing dah. Di kuku ini kan. Pak, bebak dong dia, Pak. Mati lu gue. Yang peri-peri ninja. Biasa. Biasa. Istirahat tidur dulu. Inggih titiang matur majeng ring ida dané krama adat lanang istri Banjar Anyar puniki, rehnen upakara lan upacara sampun kamargiang ring sang lampus puniki. Titiang nunas majeng ring ida dané krama adat sareng sami sadurunge sang lampus niki kapendem ida dané sampun budal dumun nggih. Naler yatna-yatna siaga iraga nika ring suang-suang prajuru niki. Wénten sisi kaler, sisi kelod, sisi kangin, sisi kauh, mangda wénten siaga majaga nggih. Rehning gumi sané mangkin sampun mawasta grubug. Nika mawinan titiang nunas majeng ring ida dané krama adat sareng sami mangda siaga-siaga ring suang-suang jeroan puri, griya, lan pemahan. Inggih, sakadi punika titiang matur, kirang langkung titiang nunas pangampura majeng ring ida dané sareng sami. Inggih, suksma. Cang sing liak, jero liak. Wah, dia giliran. Bina cak kuda ngén suba. Cingak ci, daksina suba siap. Ya, Mak. Sugra Ratu, Ratu. Sampun sayaga, Ratu. Aduh. Iya, dia. Manut sana-sana bangkit, nah. Sayuwakti. Niki pripun, nih? Bangké wau ketinggalan. Wau sedeng puput, nah. Niki ampun mangku dalang nikang ya, Ratu Hyang Betari wau. Dalang mara ngrajah pencandinnya ini. Nika apa? Gampian, gampian. Gedé, gedé, tiang, tiang. Becak neng ayo jomun wasirsa bungut di pelenglingan, liu jangan kalian coba. Eh, jangan benar gitu, sudah. Jangan salah. Ya. Mangkin sapunapi Ratu Hyang Betari? Yon mangkana nak buat angkana sisian tu prasama. Ya, yang gitu. Kau sisian aja. Merayu, bareng natah ngomong. Oke, ntar. Ah, lanjut, lanjut. Wah, kau nggak ada di sisi aja makanya. Oke, oke, oke.